Título: La reina que robó. La lluvia, el misterio de la sequía. Y el secreto del bosque sagrado. La historia de Nia y la lluvia perdida. En una aldea remota de África Occidental, el pueblo de Asonga enfrentaba una sequía sin precedentes. Los campos se secaban. Los ríos se retiraban a cuencas profundas y, con cada amanecer, las mujeres de la aldea caminaban distancias cada vez mayores para encontrar agua. La sequía ya duraba más de 3 estaciones. Y la desesperación en los rostros de los aldeanos comenzaba a marchitarse como sus propias cosechas. Sin embargo, lo que todos ignoraban era el misterioso papel de Nia, la reina del bosque. Nia había sido conocida en la región como una mujer sabia y justa. En su juventud, había tomado el cargo de reina espiritual de Asonga, un título reservado para aquellas con una conexión especial con el bosque sagrado. El bosque, un lugar al que solo Nia podía entrar. Era el guardián de secretos antiguos y encantamientos que aseguraban la prosperidad de la tierra. Pero a medida que Nia envejecía, se volvía más reservada y silenciosa. Los aldeanos comenzaron a notar algo extraño, con cada luna llena. Nia desaparecía hacia el bosque sagrado y no regresaba sino hasta el amanecer. Una noche de luna llena, el joven Cuye, ansioso por saber la causa de la sequía, decidió seguir a Nia en secreto. Sigilosamente, se escondió entre los arbustos mientras ella se adentraba en el bosque. Lo que vio esa noche lo llenó de temor y asombro. En el corazón del bosque sagrado, Nia se encontraba junto a una antigua roca cubierta de musgo. Con voz suave, comenzó a murmurar palabras que solo el viento parecía entender. De repente, una nube oscura se formó sobre la roca. Y pequeñas gotas de lluvia comenzaron a caer alrededor de ella. Nia extendió un recipiente de arcilla y lo llenó con aquella lluvia mágica, antes de cubrirlo con un paño rojo y regresar a la aldea. Cuyo observó con incredulidad mientras Nia desaparecía con su recipiente lleno de lluvia. ¿Por qué escondía la lluvia, mientras el resto de la aldea sufría? Al amanecer, Cuye corrió hacia los ancianos y les contó lo que había visto. Los ancianos, divididos entre la incredulidad y la ira, decidieron que debían confrontar a Nia. Cuando el sol estaba en lo alto, los ancianos de Asonga se reunieron en la plaza de la aldea y pidieron a Nia que explicara sus misteriosas acciones. La reina, con un semblante sereno, miró a cada aldeano a los ojos antes de comenzar a hablar.